lugupeetud proua volinik, proua president, head kolleegid! Euroopa Liidu huvi ja eesmärk Lõuna-Kaukaasias on toetada ja julgustada regiooni kolme riigi arengut avatud, rahumeelseteks ja stabiilseteks riikideks saamisel. Naabruspoliitika toimib, aga selle kõrval on vajalik ka regionaalpoliitika väljatöötamine. Samas ei tohi me eirata nende kolme riigi eripärasid. Vastasel juhul meie poliitikad ei tööta. Rõhutan veel kord, Lõuna-Kaukaasia riigid, Armeenia, Aserbaidžaan ja Gruusia on väga erinevad oma kultuuri, tavade, religiooni ja geopoliitilise asendiga. Ühine on aga nende taust. Nad kõik on välja rabelenud sovjetliku ideoloogia mõju alt, ligi 100 aastat kestnud mõju alt. Küll mitte, aga veel täielikult vabanenud Nõukogude Liidu õigusjärglase Venemaa vägede kohalolekust. Nimetatud riigid vajavad ja nende rahvas soovib demokraatlikke reforme. Nad vajavad Euroopa Liidu sisulist ja suunatud abi. Ootus ja tarve on komissjoni Jerevani ja Baku delegatsioonide kohese tööle hakkamise järele. Samas ei ole Euroopa Liidu Lõuna-Kaukaasia eriesindaja töö tänases vormis piisav. Arusaamatu on, miks aastate vältel ei ole eriesindaja aruanded Euroopa Parlamendile olnud kättesaadavad. Seda olukorda tuleb muuta, kõik me töötame ju ühe eesmärgi nimel. Kuid me ei tohi unustada, et demokraatia ei ole asi, see on mõtteviis. Ja seda ei saa lihtviisiliselt ühest päevast või ühest riigist teise tõsta. Täiuslik demokraatia ei sünni üleöö. Me ei ole rahul kõigiga, mis toimub Armeenias või Aserbaidžaanis või Gruusias. Puudutagu see siis võitlus korruptsiooniga või kohtusüsteemi või olukorda meedia valdkonnas. Ka nimetatud riigid ise ei ole sellega rahul. Meie võimuses on anda neile aktiivselt tuge ja seda nii institutsioonidele kui ekspertabina kui rahalise abina. Iga sisuline abi on täna piirkonnale teretulnud. Seepärast kutsun komissjoni ja Euroopa Parlamenti enam kasutama Lõuna-Kaukaasia eilsete saatuskaaslaste ja tänaste Euroopa Liidu liikmesriikide oskusteavet. Me tunneme kohalike olusid ja probleeme meie kogemustest õigusriigi ja turumajanduse ülesehitamisel oleks neile praktiline abi. Tänan!